Wat in prachtige dei hjoed. De sinne der folop by, noflike temperatueren, gewoan simmerwaar en simmertemperatueren. En moarn, Keninginnedei, sjocht der ek al net min út. Nee, it wurdt moarn in prima Keninginnedei. Jûn en fannacht wol frij helder waar. No, sis mar gewoan helder waar, foaral ek fannacht. Temperatueren, 7 of 8 graden, op de eilannen sa'n 10 graden. Mar minsken, it bliuwt stevich waaien. En dat út east tot noardeast wei. Yn it Waadgebiet krêftich, miskien betiden hurd. Op it fêstelân in matige wyn. En rjochting kust waait it dan wer hurder. En dan moarn, Keninginnedei. Wol, de sinne is der flink by. Folop sinne, de oranje sinne. En de temperatueren meie der ek wêze. Ik tink dat we útkomme sa tusken de 17 en de 20 graden. En it is noflik waar, je kinne wat dwaan, je kinne bûten wêze. Mar, der is ek noch in mar, dat is de wyn. Krêftich oant hurd betiden yn it Waadgebiet, krêftich boppe de marren, frij krêftich fierder op de provinsje. En dat is sterk genôch, de organisaasjes moatte dêr rekkening mei hâlde. En natuerlik ek in warskôging foar de wettersporter foar dy ôflandige wyn. Wol, we geane troch nei de snein en dy sjocht der ek alwer fantastysk út. Sinne en nochris in kear sinne. It liket net op te hâlden. Temperatueren 16 oant 19 graden. Wyn krêftich, miskien noch betiden hurd. Yn it Waadgebiet komt it út east oant noardeast wei. En dan moandei, tiisdei en woansdei. Stadichoan sakje de temperatueren nei sa'n, ja, earst 15, mar letter 14 graden. En ek yn de nachten wurdt it kâlder mei sa'n 3 of 4 graden. Mar it bliuwt noch altiten drûch en de sinne is derby. Yn de nachten kâns op froast oan de grûn. En we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.